mu mujyi wa Durban muri Afurika y'Epfo harabera imikino ya Ping Pong cyangwa tenisi ikinirwa ku meza ku rwego rw'isi. Ni irushanwa ryatangiye ku itariki ya 20 y'uku kwezi kwa gatanu rikazarangira ku itariki ya 28. Iri rushanwa rihuriyemo n'urubyiruko ruturuka mu bihugu byo hirya no hino ku isi. Mu bakobwa baryitabiriye harimo Adrian Diaz ukomoka muri Puerto Rico wahuye na Ivan Malolovic wo muri Croatia. Uyu mukino wahuje aba bakobwa bombi ejo kuwa kabiri, warangiye Diaz ufite umwanya wa 13 ku isi atsinze Malolovic uri ku mwanya w'134. Diaz araza guhura na Monica Betra wo mu Buhinde uri ku mwanya wa 39 ku rutonde rw'isi. Mu bahungu Felix Lebrun umufaransa w'imyaka 19 yatsinze umushinwa kawo Cheng Juin amaseti 4-0. Lebrun araza guhura mu kindi cyiciro n'umudage witwa Dang Qiu uri ku mwanya wa mbere ku mugabane w'Uburayi. Ubushinwa nicyo gihugu kitabiriye irushanwa cyihariye imyanya ya mbere 3 muri buri cyiciro haba mu bakobwa n'abahungu. No kuvuga ko umuhungu wa mbere kugeza ku wa gatatu ku rwego rw'isi ari Abashinwa. Niko kandi bimeze no ku bakobwa. Tim Harris Ishimwe, Ijwi ry'Amerika.